Upper Dillaji Rongphar arat atum chelangpet pen Prodip Deophoja aphan ning kangsamse chepaklang pon. Doctor Bongve Rongpi lapen Probitro Rongpi atum aphan Nilip pen BJP party ticket pinangne pusi Team Nilip atum pen kehang pon. Halua LP School along lo thanbang asai cheklem pamemedet ajok klimsomar atum kanahok aji angring. Langpher constituency Recho Hidi Dhorom Toul pen Jinda Bazar an kacheleng atovar keselam asai ke-oi aputhak rat atum ning kangsamse chepaklang pon. MAC kilik inete bokbom ajok Prekjam ahavar along sitame methang aning kachethe bangphu bangphi aphan ticket pinangji pu asi angtong chepadodundon ason thakthaksi Dhansiri MAC constituency keparlo Dillaji polling station keparlo Manjubar Nepali Bihari Adivasi lapen Karbi akhei chingrupet pen Rongpho arat atum pen Prodip Deophoja aphan ning kangsamse chepaklang ponsi Prodip Deophoja go back pusi Rongpho arat chelangpet pen kehang taram pon. Prodip Deophoja মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ। প্ৰদীপ ডিফুজাক টিকেট দিলে আমালোকে ভোট নিদিওঁ। নিদিওঁ, নিদিওঁ। টিকেট দিবই লাগিব। পাব লাগিব। টিকেট দিবই লাগিব। পাব লাগিব। প্ৰদীপ চিমন ফাংচু। জিন্দাবাদ। চিমন ফাংচু। জিন্দাবাদ। চিমন ফাংচু। জিন্দাবাদ। Prodip Deophoja EM kikhibom ahut sitame nelitum ahavar aphan thangnat kachingthur asai ning nangpipon thekthe. Nelitum ahem kedam ahut sitame nelitum aphan nangchinine pusi alangli keningje. Lasi lason abangphu aphan ke ticket pinangnelo. Mate pidet pusitame nelitum Prodip Deophoja along ke cherap chechodun thekthelo, alangliphan nelitum vote jokje pusi Rongpho arat atum pen ningjepon rinti. Dhansiri MAC constituency along pen Simon Phangcho aphansi BJP party ticket pipon nangji. Simon Phangcho alangli methang jongjung akhi adat pen sitame nelitum havar aphan kachingthur asai keklempon apot alangliphan nelitum ning kachethe do pusi labangso Rongpho arat atum pen ningjepon rinti. Simon Phangcho জিন্দাবাদ। আদিবাসী গাঁও তথা আমাৰ নেপালী সমাজ বা বিহাৰী সমাজ, মাঝোৱাৰ সমাজ বা কাৰ্বি সমাজ হ'লেও আমালোকে পাঁচ ছয়খন গাঁও আছে। তথাপিও চৰকাৰ ফালৰ পৰা আমালোকে একো বস্তু নাপাওঁ আজিলৈকে। ইলেকশ্যন আহিলে আমাক ভোট দে, ভোট দে বুলি কৈ আহিব আৰু একো বস্তুটো নিদিয়ে। নে ৰিং বেল আছে, নে ৰাস্তা আছে, চবেইতো চাই আছে চোৱাটো। কিন্তু EMও নাহে চাবলৈ, প্ৰদীপ ডিফুজাটো বিলকুলেই নাহে। আমালোকে তিনিবাৰলৈকে গৈছোঁ এই খুৰাৰ লগত। তিনিবাৰলৈকে গৈছোঁ, পিছত কৈছে যে মই তোমালোকক চিনি নাপাওঁ, তহঁতে ক'ৰ মানুহ? অ, মানুহে হা? চিনি নাপায়। মানুহে চিনি নাপায়হি। তাক আমালোকে ভোট দি কি কৰিম? তাকতো আমালোকে ভোট দিলেতো আমালোকৰতো ভোটটো এনেই লছেই হ'ব। একো বস্তুটো নাপাওঁ আমালোকে। ধনশিৰি সমষ্টিৰতো কমচে কম আমালোককতো অলপ চলপতো দিব লাগে, বা ৰাস্তা দিব লাগে, নহ'লে ৰিং বেল দিব লাগে। সেইকেইটা একো বস্তু নিদিয়েহি। তাকতো আমালোকে ভোট নিদিওঁ আৰু। সেইটো কাৰণে প্ৰদীপ ডিফুজাক বিজেপিৰ টিকেট পালেও আমালোকে ভোট নিদিওঁ। বেলেগক দিব পাৰে টিকেট। আমাৰ এই চিমন ফাংচু ডাঙৰীয়া দেৱক দিব পাৰে আৰু বেলেগ বেলেগক দিব পাৰে, কিন্তু এই কি কয় প্ৰদীপ ডিফুজাক দিব নালাগে। চিমন ফাংচু ডাঙৰীয়াকতো ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট হ'লেও আমালোকে উঠাই দিম। কেলে কি সি গাঁৱে গাঁৱে ঘৰে ঘৰে আহি পেলাই আমালোকৰ দুখ বিপদ চাইছে, ৰাস্তা পদূলি কেনেকা আছে, স্কুল যোৱাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কিমান কষ্ট আছে, খোৱা পানীৰ কেনেকা যোগান আছে, এইবিলাক চব চাই গৈছেহি। সেইটো কাৰণে তেখেতকতো বহুত ভাল লাগিলে। তেখেতক আমালোকে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট হ'লেও উঠাই দিম, কিন্তু প্ৰদীপ ডিফুজাক টিকেট পালেও আমালোকে ভোট নিদিওঁ। তোকে আমি এবাৰ ভোট দিম আৰু আমাৰবিলাক প্ৰদীপ ডিফুজাক ভোট দি ইমান আশা কৰি আমুক দিম, তামুক দিম, কিবা কিবি দিম বুলি একদম গাঁৱৰ মানুহবিলাক চব আশা কৰি তাই একো এতিয়ালৈকে আমাৰবিলাক কাৰণে দিয়া নাই ফেচিলিটি একো। আমি এবাৰ নিদিওঁ তাক ভোট। টিকেটটো প্ৰদীপ ডিফুজাকে দিব নালাগে। আমিতো ইমানতে শান্তি, নেপালী। প্ৰদীপ ডিফুজাৰ কাৰণে টিকট দিব নালাগে, আমি জয়যুক্ত কৰিব নালাগে। আমাৰ গাঁৱত কিমান কৰা নাই, আমি ইমান দিন পৰা পাৰ কৰি আহিছো, আজিলৈকে তাক দিব নালাগে। চিমন ফাংচু টিকেট পাব লাগে, পাব লাগে। আমি ৰাইজে হৈ আমি গোটেই আমি খুজি আছো। সেইকাৰণে চিমন ফাংচু পাব লাগে। প্ৰদীপ ডিফুজা go back, go back. Simon Phangcho. দুখ বিপদ আমাৰবিলাকৰ গাঁৱতে আহি কিনি দুখ বিপদতে চাই আৰু চাই আছে, ভোট নাপাই পালেবি। কিন্তু ডিফুজাটো আজিলৈ কিনি জিকি থাকে, আমাৰবিলাক গাঁৱতে সোমাবি সোমা নাই আৰু কাৰো ফালে सुआ भी नहीं। इसीलिए मेरा बात है कि उसको वोट देना ही नहीं है, टिकट देना ही नहीं है, और हम लोग का बस्ती का कोई देगा भी नहीं। लगले जो कोई उठेगा हम लोग देगा, जहाँ तहाँ वोट मार देगा, लेकिन उसको नहीं देगा, दीपू सा को देगा ही नहीं। जीतने का आगे बोलेगा हम है पाएगा, हो देगा, है रिंग देगा, क्या देगा, और जीतने के बाद हम लोग का बस्ती में तो झुकते ही नहीं है, देते ही नहीं है। फांचो सर के ही देने हैं। हाँ, इसीलिए फांचो सर को हम लोग का सबका मन है कि उसको ही वोट देने का। और Aru niphai 18 arni Team Nilip atum pen PDCK asai hem along pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along Team Nilip atum pen kaningjepon ateng ke abarim APCC akonchunbang Doctor Mongve Rongpi BJP along nangchepa-okdundet pen Nilip MAC constituency along pen BJP party ticket kehangdun pu aputhak Team Nilip atum pen kachekroidun thekthe alam chepaklangpon. Lapen lapuson birta kelong pen Nilip along kedo ariso ejang atum pen sitame ning ke-oi asonsi dolo. Athe Nilip along kedo ariso atum pen sitame rat asai keklem pipon kachepaduk pipon pen mo arnisi apor kemesen ason ahut alangtum ta lapuson asai keklem ponji aphansi alanglitum ta kemang pon dolo. Lasi non MAC kilik ahut ke Nilip MAC constituency along pen ke BJP aparty ticket pen Doctor Mongve Rongpi lapen Pobitro Rongpi atum banghini aphan ke pinangnelo. Lapen la banghini pen kaprek abangphu aphan jongsi pivek pulo tangte nelitum ta cherap chechodunvekpo lapen phan pharo isi pen alanglitum mate BJP aparty Nilip pen haivekpo pusi laso pherangke amei along Team Nilip atum pen pachinipon. Labangso pherangke amei kangnipon along Bijoy Bey, Bardanas Killing, Damson Tisso, Khogen Terang, George Rongpi, Sunil Tokbi lapen Danielson Ronghang atum chetongdun. Duk meme alam lo, je nelitum labangso abangphu kangvai election atomon karjulong pen je prai atum angtan pen Nilip havar along hubidha nangke-enji, ali nangcho-enji aphan, dak election nangthurji candidate nangkemanji aphan, mane kabor-i atum do. Laso alam arjulong pensi nelitum Nilip arat atum thurpak, mate Nilip senior leaders atum thurpaksi nelitum chingvailo, lasi labang ke chokchedetji. Athe nelitum Nilip ningkan ko-an pen ne, ningkan 25 angbong nelitum lapuson mesen a-leader kachingvai longle mate lapu mesen arpu kelongdunde pen ajok nelitum Nilip paphihup ke Karbi Anglong arat ta chinilo. Lason athaksi pini non ako arjulonglelo, isi ning oi meme mate ining isi sentimentally alam ason lo, je kedamtang niphai 13 April, May 13 arni kehai Mongve Rongpi BJP chepa-okdunsi puthot Nilip a-constituency pen MAC a-ticket nangchohangdun pabirta kelong pen penang arat atum aning oilo, pen leader atum aning oilo. Athe haladak keklem chepaduk atum penang atum do, mo arnisi alanglitum ta puson ahubidha longdunra, MAC election pathudun pen haidunra, methang alongri longpat kachelangji aphan aning kethe atum dopik. Laso apotsi pini ning oi ning jangje ason chethan nangkoklo. Lasi nelitum labang nangtum media ahin pen kachiningri kangtung central government BJP government lapen dak state BJP government atum aphan chiningri kangtung manglo. Jate jen hadak local a-candidate aphan mathara, Nilip arat aphan mathara, Nilip local candidate aphan kepiji aphan chiningrilo. Lapuson nelitum mathalo pini jongsi, pini akehai Mongve Rongpi aphan candidate nelitum denglokpo. Lason athaksi non nelitum kethurjilang ave kimi atum ta lapuson politics keklemji aphan ani kehang atum do, rat aphan havar pachingthur aphan keklemji ning hang atum do. Lasi halatum sitame discourage, deprive po. Lasi nelitum mathadam. Lasi nangtum aphan chiningrilo. Kadokave media korte aphan chiningrilo, labangso abirta Karbi Anglong adang thepi pachetak damra lapuson aputhak. Jate angtan pen candidate nang-place ledetji aphansi nelitum senior authority person atum aphanta chiningrilo. New face. Lasi non ako ithe alam kachiningri kangtung ma lailo, je ilitum kachinghon a CEM Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kachoningri kangtung helo, alangli sitame kaita neli keduk kesung ke alangli kaita hadak chini lapen abirta longbom pen alangli kanghon kangjinso thetan pen ajoksi penang kesung keduk alangli rap ponbomlo. Lason athaksi non la non ticket kepiji apor sitame neli arat aphan matha ra ladak jitun ke amahang mane non kehangdunmi na youth ahin pen ticket kehang atum bang kethom phli do, lasi hala kedamtang chu non mane existing pu nangkokpo, Pobitro Rongpi pen, Mongve Rongpi pen abadet te ladak bang thom phli kehang atum dolang, lasi bang thom phli angbong mapak aphan sitame latum angbong hala ticket pi asonte pusi nelitum choningrilo pen pilote nelitum 100% hadak BJP sorkar haivekji lapen nelitum thurpaksi chitokpetsi kam klemponsi labangso candidate aphan pahaiponpo pusi chechaklo. Arni niphai 18 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency aparlo Bamon Teron arong along kedo Halua Teron LP School asai hem along pherangke atum pen kahumri dam. Labangso school managing committee amaiphu Joysing Ronghang pen kelangdun charidun pamemdet ajok lapen lapu anat lothan bang Babu Hanse pen sitame alangli asai kecheklem pamemdet ajok labangso school along kacharli bom klimsomar atum akai kenahok etji asonsi mandetlo. Laso school along kacharli bom klimsomar atum pen alanglitum kacharli angdeng lapen lothan bang lapen methang school ahem anta kachethan dundekthe pusi pherangke atum karju ahut pachinipon. Lapen lapuson pulangte labangso kacharli bom klimsomar atum akai kopisi manpo pusi, lasi lapuson lothan bang atum asai kecheklem pamemedet atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education Department atum pen ingsai haiji ma lapen non amat labangso school along managing committee lapen lothan bang atum aphan mesen pen kipipon kenangsotlo. Kali pulotangte lapu anat klimsomar atum akai nahok etji asonsi mandetlo. Class 3. Class 3 kali, class 4. Class 4. La kopi akitap lo non nang kelang ke? Class 4 ma class 5 lo? Class 4. Ha? Class 4 kitap ma class 5 kitap lo? Class 4. Class 4. Ante nangtum asar amen pulo? Ha? Tobong ko nangmen chethan ha? Dibi. Akur ke? Thangchupi. Thangchupi. Ante nangtum school amen pulo bo? LP school. LP school di? Amen ke school, school amen ke? Halwa LP school. Halwa LP school di. Ante nangtum asar do teacher amen ko pulo? Di, di pulo bong di lake. To cholo nang kan cholo. To lapu tha to pipi akhor lo? HALOWA LP SCHOOL. Pilong ke lake tok ke? LP. La LP school pamel hedi. La HALOWAL. La pen. Neli men pen son Babu Hanse. Nangli ladak labangso school along kethan ningkan ko-an bang dopo? Neli ningkan 18 ke. Dak di labangso school arta ko-an bang dopo? School arta abang ke? Arta abang ke mane ningkan 63. La-an do di, high school arta abang ke. Ke ladak all total la student la atum bang ko-an do ne? No, no, all total 33. 33 student. Ante ladak kethan ani bang ta thanver kedi nang. Thanver. Ante labangso school along nangtum la lahai kecho ahin ta do la, han hai oso lahai kecho do do he. Labangso nangtum ani bang ta pi ma? Pi, pi ani bang ta pi. Ne, pi, pini abang ke botol ya, dapat saya sama. Ante labangso kitun ke hopta hot pen batai ko-an pilo? Hopta hot he. Hopta hot mane hot pen lo, ni throk an pi he. Ni throk an pi. Hot pen laso ne kebon ko, hot pen ke chepi pedal lo. Ante ladak high school ke Assamese medium ma English medium? Assamese medium. Assamese medium di. Ante la high school amen abang ke? Lason Halwa LP School. Halwa LP School di. Ante la student atum la mukan thanlo class 2 atum tame class 1 atum than thekthe thekthe pi apot ne labang than thek mana? Kala, laso mane la ko non hesi pen lockdown mane ke laso kethan ka non hen single mate adi meeting ke training ke do hedi lalo. Lahai ta tora pen. Na tora pen ke ko single pina mati yo. Kala. Ini kan mana apa? Ante laso school hem nangli kethan thang kasiksak ave ke di? Ave, thang kasiksak ave. Ante labangso school ame managing secretary president ke nangli chini ma? Oh, ya, chini. Amen pu ithai? Joysing Ronghang. Joysing Ronghang. Lake secretary nang? Secretary, secretary, president hai, neli secretary lo. Nangli secretary lo ke. Oh. Ke la, bangso school along ke teacher bang ko-an dolo? Lason ba, pene single vet, inutvet lo. Nangli inutvet di? Inutvet. Ladak inutvet kethan pine kasiksak ason do ma? Kedo do le he, ta mane inutvet ke pene lason cover ne mati yo. Laso ke bang, banghini bang lason pakat wala ya le he. Paper to ke. Class 1 to class ekdom do, kalang do, ekdom nursery kote lo dak ke. Dak nursery pen class 5. Kalang lo, neli. Ante nangli kopine kachiningri ason doji ma je angsong la? Langpher MAC constituency parlopon angkang Recho Hidi Dharamtul pen Jinda Bazar kacheleng an atovar adak black topping keselam apor asai ke-oi aputhak labangso havar arat atum pen Ramsing Timung aphan ning kangsamse chepaklang pon rinti. MAC Ramsing দিয়ে কৰিছে। তাৰমানে এতিয়া সন্ধিয়া যে ৰুলাৰ মাৰি আছে, তেতিয়া মানে প্ৰায় আপোনাৰ বেছি ৰাতি হোৱা নাই, 6টা ৰাতি হৈছে। এতিয়া আমাৰ পদূলি পদূলি মহিলাবিলাকে খাৰা হৈ কৈছে বোলে, "আপোনালোকে তেলটো ভালকৈ মাৰক, মাৰি পেলাই ৰাবিছটো মাৰি ডাঠকৈ মাৰিব, তাতে তেৰা বেকা কৰিব নালাগে।" কাৰণ ৰাস্তাটো তেৰা বেকাটো টাৰ্ণিং নহয়তো, আপোনালোকে এয়া চাওক তেৰা বেকা হৈ গৈছে টাৰ্ণিং। তেল চিধা দিয়া মানে ৰাস্তাটোতো মাজত তেৰা বেকা হৈ টাৰ্ণিং হৈ গৈ আছে এতিয়া। কাৰণ আমাৰ গাঁৱৰ মানুহে সন্ধিয়া প্ৰায় মানে গাঁৱলীয়া গৃহস্থবিলাকে আহি কৈছে, অভিযোগ কৰিছে মানে, এনেকৈ কৰিব নাপায় নহয়। কিন্তু এইটো দিয়াতকৈ নিদিয়াই ভাল আছে তেতিয়াহ'লে। দিব নালাগিছিলে, কিয় দিব লাগে? দিলে কাম কৰিলে ভালকৈ কামটো কৰি, 2 নম্বৰ কাম আছে, 2 নম্বৰতকৈ বেয়াহে হৈছে আপোনাৰ এইটো। আমাৰ গাঁৱৰ মানুহে মহিলাবিলাকক কমপ্লেইন কৰিছে, আমালোকেও কমপ্লেইন কৰিছোঁ, আমালোকে কৰিছোঁ, তেওঁলোকে নামানি মানে এনেকুৱা কাম কৰি গুচি গ'ল। মানে বেয়া, সকলো বেয়া। এতিয়া আমি ভাল ৰাস্তা বুলিহে মানে আমি ভাবিছিলোঁ। এতিয়া মানে ৰাস্তাটো বহুত তেৰা বেকা হৈছে, সুবিধা আমাৰ নাই। আমি মানে ভাল ৰাস্তা হ'লেহে আমি ভোট দিম। যদি তেনেকৈ থাকে আমি ভোট দিয়াটো মানে ছাপোজ নকৰিম। আমি কিন্তু ভাল, এই ৰামসিং তিমুং, ৰামসিং তিমুঙে কামটো কৰিছে। MAC তেখেত? তেওঁ তেখেত মানে ভাল কাম যদি কৰে, তেতিয়াহে আমি মানে ভোট দিম। তাৰ ভিতৰত যদি এনেকৈ তেৰা বেকা ৰাস্তা থাকে, আমি ভোট দিবলৈ ছাপোজ নকৰিম। বৰ্জন কৰিব। সকলো ভাল কৰিব লাগে। বদনাম হৈছে, ল'ৰা ছোৱালী সকলো স্কুলত যোৱা ৰাস্তা বেয়া, আমাৰ ভাল ৰাস্তা লাগে, তেতিয়াহে আমি ভোট দিম। এই এৰি গৈছে। ৰাতি আমি কৈছোঁ যে ইয়াত যে ইমান বেয়া ৰাস্তা, ইয়াত মানে তেল পোৱা নাই, মাজে মাজে তেল দিয়ক। সকলো ৰাস্তা ভাল কৰিব লাগে। আমি যে এইটো ৰাস্তা আৰু দুনাই আমি পুনৰাই ভাল নাপাম, কিন্তু আমাক আজি যদি ৰাস্তাটো আহিছে, ৰাস্তাটো আমাক ভাল কৰি দিব লাগে বুলি আমি তেওঁক কৈছিলোঁ। আজি ভাল ৰাস্তা আমাক কৰি দিয়া নাই, 2 নম্বৰী কাম হৈছে। কি ক'ব চৰকাৰখনক, কি ক'ব? চৰকাৰ মানে আমি এতিয়া ভাল ৰাস্তা যদি দিয়ে তেতিয়া আমি ভোট দিম, যদি বেয়া হয় আমি ভোট দিব নোৱাৰিম তেওঁ। পাতল, গোটেই পাতলে মানে খালি দিছে আৰু দিছে আৰু, কিন্তু দিয়াৰ ভিতৰত ৰাস্তাটো একো ভাল হোৱা নাই, তেৰা বেকা, সকলো মানে জামটিঙৰ নিচিনা খোজ কাঢ়িলে মানে দাং খাই খাই আহে আৰু। স্প্ৰিং। স্প্ৰিং ৰাস্তা বনাই দিছে ৰামসিং তিমুঙে। নাই।